Je l'ai trouvé. Alors ? Il a l'air vivant. Bien vu. C'est du 100% peau de sorcière. Simon a toujours été très jaloux de ce chapeau. J'ai hâte de voir sa tête à notre arrivée. Pitié, ne porte pas ce chapeau. Trop classieux ? Non, c'est un chapeau stupide, frappé par une malédiction stupide, et à chaque fois que tu le portes, quelque chose de terriblement stupide se produit. C'est idiot. Gizmo l'aime bien, pas vrai ? C'est Guillermo. Laszlo et son stupide chapeau. Ce truc est maudit, et pas qu'un peu. J'ai essayé de m'en débarrasser des millions de fois, mais il revient toujours en rampant, littéralement. J'ai acquis ce chapeau en buvant le sang d'un bavarois, un Hexenbrenner, ou brûleur de sorcières. Il a dû remarquer que je lorgnais dessus. Car dans son dernier souffle, il a dit « Prends mon chapeau, il est mort !» C'est vrai, il est mortel, je me suis dit. Et gratuit. Encore mieux. Pense à tout ce qui s'est passé. La grande famine, la fois où un cheval t'a renversé avant de se mettre à te piétiner. Non, c'est faux. Et qu'il a ensuite commencé à te faire l'amour? Ça n'a rien d'une malédiction. Il y a des poils humains qui poussent. Tout à fait. Mon nouveau familier, il aime bien. Pas vrai, Dustin? C'est Justin. Ouais, essaye-le. C'était notre nouveau familier. Adieu. Mais c'est ce maudit chapeau, Laszlo! Ça n'a rien à voir avec le chapeau, c'est la bibliothèque que je t'avais chargé de réparer. Ce chapeau n'est pas maudit.